kangge nyenyuwun dumateng Allah supaya wong sing zalim-zalim niku padha tukaran karepe dhewe. Dumateng para hadirin kang kawula mulyakaken, khususipun para habaib, khususipun para masyayikh, para alim, para ulama ingkang dalem mulyakaken, dumateng Bapak Ketua Panglima Santri Bapak Muhaimin Iskandar ingkang kawula mulyakaken, dumateng Bapak Halim, ugi Gus Irsad, ugi Gus Ipul kang kawula cintai, dumateng sedaya ingkang kawula mulyakaken. Kepada kesemuanya kami memohon pengertian panjenengan semua, karena kita hidup di dunia ini tidak sendiri. Hidup di dunia ini tidak sendiri, yaitu bermacam-macam kemauan, bermacam-macam kepentingan. Di dalam hal bermacam-macam itu kita kumpulkan menjadi satu, menjadi sebuah wadah politik. Karena kalau kita tidak berpolitik, kalau kita tidak mengikuti arus politik, walaupun katanya politik itu kejam, walaupun katanya politik itu menipu, walaupun katanya politik itu mengkhianati, tapi ini untuk kepentingan Islam, kepentingan umat Islam. Kita harus ikut di dalam politik. Bukan karena apa, karena yang saya takutkan adalah kejadian Romawi, kejadian Spanyol, kejadian Rohingya, kejadian seperti yang terakhir Syria dan Irak. Itu semua adalah rakyatnya yang terombang-ambing oleh politik. Terombang-ambing oleh politik, politik ngalor melok ngalor, politik ngidul melok ngidul, tidak mengikuti satu politik yang dipercaya oleh para ulama. Berakibat kepada apa? Berakibat kepada ditindasnya umat Islam itu sendiri. Kalau kita tidak mengikuti politiknya negara, kalau kita tidak mengikuti politiknya dunia, maka tunggu saatnya kejadian Romawi, kejadian Spanyol, kejadian Rohingya, kejadian Irak, kejadian Syria akan menimpa kita. Jangan sepelekan politik, nggih. Krono mereka mainnya seperti itu, maka kita harus mencari jalan agar tetap akhlakul karimah tapi menang. Berakhlakul karimah di dalam berpolitik dengan akhlak yang santun dan rahasia. Mulakno politik niku harus satu komando. Politik itu harus satu komando. Politik itu tidak boleh dimusyawarahno. Politik itu boleh menyerap, menimba informasi boleh. Tapi keputusan ada di satu pimpinan. Kalau kita sampai pada mengetahui, maka akan bocor, maka akan diambil alih kebocoran itu oleh musuh-musuh kita. Jadi lek urusane politik pun pasrah nopo jare Cak Imin sebagai Panglima Santri. Ngoten mawon. Krana napa? Karena kehidupan di luar ini sangat kejam sekali. Di luar ini sangat kejam sekali. Kalau kita tidak mengimbangi kekejaman mereka,
maka seperti suku aborigin yang ada di Australia. Mereka penduduk asli Australia. Tapi berhubung dia buta politik, maka semuanya diambil alih oleh orang-orang Amerika, oleh orang-orang Eropa. Okay. Molakno, bangsa Indonesia harus tahu politik. Lek gak ngerti ojo melok-melok wis sam'an wa ta'atan fasallim li ahlillah fi kulli muskilin. Nuruto nak sira nang wong sing ahlullah senajan atimu miskil. Senajan atimu bertentangan nuruto kon. Sapa wong sing ahlullah ya iku termasuk pimpinan-pimpinan iki itu orang ahlullah. Niki kula omong-omong nang panjenengan lho iki kanca nggih. Kula omong-omong nang jenengan, gawe cekelan sangat berbahaya di zaman sekarang ini. Kalau kita tidak di dalam satu komando. Nggih. Ojo nyepeleno sampean. Ojo nyepeleno, lek nyepeleno kejadian seperti tahun 65. Moro-poro jenderal dibelai. Selamat dik buri ono jenderal liya. Selamat dik buri ono banser. Selamat. Dan iki kanca-kanca sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ojo buta nang politik, kita semua jangan. Kita semua jangan lari dari politik. Politik itu elek, politik itu ngono, politik ojo. Nggih. Ojo, tolong ojo. Karena apa? Karena di politik itulah kita mencapai sebuah kekuasaan. Kalau kita sudah kuasa, maka akan gampang kita mengatur semuanya untuk kepentingan apa? Kepentingan santri, kepentingan Nahdlatul Ulama. Niku kanca sedaya. Tak critakno sak mangkin sampean. Di Indonesia niki beberapa tahun yang lalu beberapa tahun yang lalu hampir saja kebobolan undang-undang diesahkannya LGBT. Apa LGBT iku rabi disahkan sesama jenis. Dadi lanang rabi ambek lanang. Wedok dirabi ambek wedok. Niku ana surate resmi. Ini kok arep disahno. Sing Pak Muhaimin dan yang lain bingung. Lah di dalam kebingungan inilah muncul sebuah sebuah inspirasi, yaitu khataman 350.000 kali dalam satu waktu, dalam satu tempat. Eling zaman Nusantara mengaji. Niku duduk bahan elek-elekan konco. Duduk bahan politik niku. Niku dorongane sampean kanggo njaluk nang Allah supaya LGBT tidak disahkan ada di Indonesia. Niki kanca sedaya ingkang kawula mulyakaken. Termasuk niku pun mboten nemen oleh Pak Muhaimin, oleh mikir, oleh nangis, oleh ya apa iki? Nggih balekaken nang Gusti Allah. Akhirnya dibalekno yaiku seluruh Indonesia diminta untuk Nusantara mengaji. Itu untuk apa? Adalah barokah doa sampean. Sing wingi gak melok ngaji, ya dah ya wis gak melok urun ngono tok ae. Non, sing Nusantara mengaji kok, sing sehari full kudu ngaji, dek musola-musola, dek masjid-masjid, dek kantor-kantor. Niku kanggo njaluk nang Allah supaya tidak ada pernikahan sesama jenis ada di Indonesia. Termasuk kemarin manfaatnya politik ada hari santri. Termasuk yang baru saja ada undang-undang pondok pesantren akan dimasukkan di dalam GBHN atau apa niku wis urusane negara wis. Gak ngerti kula. Lah niki kanca-kanca sedaya ingkang kawula mulyakaken. Niki manfaate. Di samping niku manfaate maneh
kanggo menangkis aliran-aliran sing keras, nggih, menangkis aliran-aliran keras yang berlindung ada di bawah kalimat tauhid, nggih. Sama takjak politik, kene weruh sampean. Non, berlindung ada di bawah kalimat tauhid. Padahal kalimat tauhid itu yang berhak mengibarkan kalimat tauhid hanya Rasulullah dan Imam Mahdi. Hanya Rasulullah dan Imam Mahdi. Lain itu tidak boleh. Tidak boleh mengibarkan. Kalau dikibarkan oleh mereka, maka mereka akan mengambil untung dari pengibaran tersebut. Mula teko niku kanca-kanca sedaya, maka dari itu teman-teman semua, monggo kita jangan buta di dalam politik. Yo melok nang PKB golek informasi, yo melok nang gone kantor NU ben weruh informasi. Awak iki negara iki arep diapakno? Arep digawe koyok Syria, apa arep digawe koyok Saudi, apa arep digawe koyok Iran, apa arep digawe koyok Amerika? Lah niki kula sampean ben weruh. Apa arep digawe koyok Inggris? Kula sampean ben weruh. Apa arep digawe koyok pundi? Koyok Eropa? Lah kula sampean ben weruh. Ya apa Islam di Eropa, ya apa Islam di Amerika, ya apa Islam di pundi-pundi niku. Sing paling aman, sing paling aman adalah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nggih. Pengen yak napa mawon sampean kanca, lah tinggal pengertian kula lan sampean kabeh, muga kula lan sampean kabeh anduweni jiwa demokrasi, yaitu saling menghormati dan saling menghargai sesama makhluk manusia. Lah niki kanca-kanca sedaya ingkang kawula mulyakaken nggih. Dadi kanca-kanca semua, monggo kita jangan buta di dalam politik. Ojo acuh tak acuh. Khawatir nanti kula lan sampean kabeh dilibas oleh mereka. Karena apa? Karena Indonesia ini negara terkaya di seluruh dunia. Katen nggih. Termasuk kula tak kampanye maneh nggih. Mesisan nggih. Kula tak kampanye mesisan. Kena apa kok kudu milih Jokowi? Nggih. Kena apa kok kudu milih Jokowi? Gak usah akeh-akeh. Cukup siji mawon. Cukup siji mawon, pembubaran HTI. Dengan dibubarkannya HTI itu, maka saya dan semua sampean wajib memilih Pak Jokowi. Okay. Karena apa? Karena HTI itu adalah kembangane ISIS, kembangane wong sing ingin merampok umat Islam, merampok negara-negara Islam. Nggih. Dadi kanca-kanca kabeh dorong urusane free food nggih. Dorong urusane nika dorong. Cukup pembubaran HTI mawon. Niku kula lan sampean kabeh wajib memilih Pak Jokowi. Apa maneh ditambahi Ki Ma'ruf Amin, ngoten nggih. Apa maneh ditambahi hasilnya free food. Apa maneh ditambahi tol, apa maneh ditambahi Pertamina sing di apa perdagangan minyak sing dibalekno nang Pertamina. Apa maneh yang lain akeh. Hasilnya Jokowi sangat banyak. Nggih, hasilnya Jokowi sangat banyak. Jadi teman-teman semua, kula ngomong ngeten iki bukan karena apa? Karena kula percaya nang Jokowi. Sopo Jokowi? Jokowi adalah tukang kayu. Nggih. Tukang mebel. Ambek Allah dikei apa jenenge? Dikei apa polong. Ambek Allah dituruni polong didadekno presiden.
Mari ngoten didadekno ngeten, mari ngeten-ngeten. Kabeh Allah kabeh. Gak mungkin tukang kayu ate nata negara. Lek gak Allah menyusup di dalam lubuk hatinya Jokowi dengan kerasnya itu. Ngoten kanca-kanca kabeh nggih. Jokowi ku sapa? Santrine kanca kula sak kamar. Dadi lek sampean ana ngok Jokowi kafir, Jokowi anake PKI, Jokowi anake Cina, aja percaya niku. Ya mereka sendiri sing anake Cina. Ya mereka sendiri sing maca bismillah wae ora iso. Aja Al-Fatihah, bismillah wae ora iso. Non Jokowi niku santrine kanca kula sak kamar jenenge Gus Karim. Nggih. Kanca sak kamar sok liwetan sak melaratan. Melarat nek kadung gak duwe kiriman. Ndek wonten ndek Pondok Krapyak. Lho duwe santri sing jenenge Jokowi niku dadi arep nang ndi mawon pamitane nang Jokowi. Ora njaluk dukungan, dipangestoni. Gus, kula dipun pangestoni badhe diengken nyalon wali kota. Oh iya Pak Jokowi, nggih, pan bedal. Akhire selawatan wonten di Kota Solo beres, Habib saya selawatan di Kota Solo beres karena dibentengi oleh Jokowi. Lho niku lho jenenge duwe jamiah Jamuro, jamiah Muji Rasul. Lah niki kanca-kanca sedaya. Mula teko niku aja ngalih-ngalih, monggo kita selesekno urusane Pak Jokowi, urusane mimpin Negara Kesatuan Republik Indonesia. Gak usah akeh-akeh, cukup siji mawon, pembubaran HTI niku mawon pun cukup. Ngoten nggih, apa maneh ketambahan niku wau. Lah niki kanca-kanca sedaya, monggo kandha nang gone kanca-kanca sampean, kandha nang liyan-liyane, butuhne kanggo napa? Kanggo keslametane negara Kesatuan Republik Indonesia. Aja mung ngaji tok tapi praktekno, jogon wong sing ngaji iki supaya selamat, supaya tentrem oleh ibadah. Piye carane? Ya melok berpolitik. Lho ngoten nggih.